Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 9 tlawngkai ni li, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu, Zuru in Mara pawlkom pahnih remawknak an tuahpi nain an kap aw ve thotho. Khualan mihlun pawl zohman an tel lonak Falam khuapi lak operation Salai San No Lian AK. KIA ṭangrual pawl in camp pathum an la, ralhrang 30 tlun an thi. Mipi ralkap pawl in camp paruk an la timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Zuru in Mara pawlkom pahnih remawknak an tuahpi nain an kap aw ve thotho. Chin ramkulh Mara miphun hrambun ih ding MDF le CDF Mara karlak rualremnak um sal thei dingin Mizoram hrambunmi Zuru remdaihnak tuahtu pawl in karlak in relremnak an neihpi nain do-awknak suak ve thotho, tiah theih si. Chin ramkulh Mara ram ah Mara Chin ralthuam kai pawlkom pahnih karlak caan reipi engtai awknak ummi cu kap hnih rem aw sal dingin Zuru pawl in September ni 19 ah IMC CDF Mara pawl thawn an tong aw, tiah theih si. Zuru lam in khatlam veve in tong ko. Kannih hi September ni 19 le ni 29 ah in tong. Annih cun mah unau kah aw nawn lo an duh thu in sim. Kannih CDF Mara khal in MDF lam kan kap hmaisa lo. Kan kian, kan zapi ral, ralkap kawngsil lawng kan do. Asinain kanmah lawng in kan kian ih dung kan sip tikah kan hmunpi tiang an ra. Cutikah kah awknak cu um pe vivo ding si ko, tiin ka rel, tiah CDF Mara thuphuangtu in a sim. Cuvek thotho in September ni 21 khalah Maraland Defence Force, MTC, MDF le Zuru pawl an tong aw, tiah theih si. Zuru cun Mara ralthuam kai pawlkom pahnih cu mah le mah do awknak cawl in relrem aw fel dingah an dil nain kap hnih lam in drone thawn an do aw thotho, tiah theih si. Tufang cu do awknak zianghman a um lo. Asinain kan dung naite ah MDF lam in drone thawn bom in thlak. Kannih khal in vei hnih khat kan thlak ve, cuvek dinhmun kan si. Kanmah ruahdan ahcun kan pawlkom pahnih karlak ah hin relrem awknak ding thlithlam khal a um hrih lo. Zuru pawl hnenih ka simmi cu MDF ralkap pawl anmai hmun ram lam ih an kirter thei asile thil a cang thei ṭheh ko. Cuti si loin kan hmunpi kiang ih an um ringring ahcun biakrem awk cu har lai ding. An cangvaihnak parah a ṭhum aw, tiah CDF Mara thuphuangtu in a sim. IMC CDF Mara ralkap pawl cun MTC MDF ṭanhmun khuarnak camp pawl cu an do ringring ih tu ahcun an cangvai dan dinhmun kan thlir lai, tiah MTC MDF General Secretary K Beirona in October ni 4 an tuahmi CB online fundraising ah a sim. Zuru le CDF Mara pawl an ton awknak ah ziang an rel ti asile, leh hnu ah zohman kan kap aw nawn lo ding tiin ṭongkam in thu an tiam. Himi a hlawhtling asile, Zuru in kap hnih karlak kom awk thei dan ding kan tuah ding tiin thu an tiam aw. September ni 20 ah kan ralkap pawl ṭanhmun an khuarnak camp cu drone thawn in ra kap. Annih cu Zuru remdaihnak tuahtu pawl ih thulai hawlmi pawl khal ṭhanel sung titoi vek ah an canter tiin ka ruat. Cuvek dinhmun kan thleng, tiah a sim. Zuru hin Mara ralthuam kai pawlkom pahnih a hranten an tonmi hi tuiṭum a veikhatnak a si. Kan dung July ni 14 ihsin MDF ralkap pawl cun CDF Mara hmunpi tiang la dingin an nor ruangah tuisun ni tiang an boruak a sosang. Kap hnih do awknak ah hin nunhlantu khal an um veve, tiah theih si. IMC CDF Mara cu Chinland Council sungtel an si ih MTC MDF cu Chin Unau Za CB sungtel an si. Khualan mihlun pawl zohman an tel lonak Falam khuapi lak operation, Salai San No Lian AK. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi lak operation, Operation Jerusalem cu Myanmar ram sung do awknak pawl lakih Chin ramkulh Falam khuapi la thei dingin CB le an ṭuanpi pawl in ṭangrual ih an tuah khawmmi a si. 2021 kum ralhrang in rampi thuneihnak an lon hlan ih a rak ding zomi tlangpar hriamkai khuahlan mihlun pawl zohman tel riai loin khuapi pakhat an lak ngah theinak operation hmaisa bik khal a si. Falam khuapi cu Chin ramkulh ih a pahnihnak khuapi tum bik a si vekin Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik khal a si. Ralhrang hmunpi umnak Sakai ramṭhen Kali Dakasa le Chin ramkulh khualipi Hakha karlak lamzinpi par ih um a si. Ralremnak lam khalah a thupi tukmi a si. 2024 kum cem zawng lam ihsin dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in Chin ramkulh ih zatek 85 hrawng an control thluh thei. Cumi ihsin Falam khuapi cu ralkap kawngsil ih a tang um sun ṭanhmun an khuarnak pawl lakih khuapi pakhat ah a cang. Raldohnak cu 2024 November ni 9 in an rak thok ih Zomi Federal Union, PDF Zoland, Chin National Organization, Chin National Defence Force, Mindat CDF, Maraland Defence Force, Kanpetlet CDF, Matupi CDF Battalion 1 pawl an telnak Chin Unau Za CB in CB operation hmin in an thawk. CB sungtel CNDF khal raldonak ah an tel ve ih Rakhine ralkap AA pawl telin an ṭuanpi pawl khal in an bawm ve, tiah thuthang a suak. November ni 9 ah khan CB sungtel pawl in Falam khuapi sung um palik camp, penguk zung, construction department le sizung pawl hmuibat in an hong do khawm. Mipi ralkap pawl cun Falam hong luh theinak lamzin hmuahhmuah an khar ṭheh ih Khalaya 268 battalion khal an phercar thei. Curuangah ralkap council pawl cun raldonak vanzam, drone le pukpi pawl nasa tukin an hmang ih bom an thlak ciamco. November thla lai ah khan CB ralkap pawl in palik camp le penguk zung pawl an la thei ih Khalaya 268 battalion lawng tang thlang. Culai ah ralkap council lam ihsin ralkap 45 hrawng ralthuam an thlak ih operation an thawk ihsin mipi ralkap pawl in minung 130 hrawng an kai ngah zo. Ralkap council pawl cun November thla ah khan nikhat sung lawngah raldonak vanzam hmangin Falam khuapi sungah bom 150 lenglo an thlak ih mipi ralkap pawl umnak hmun le mipi umnak hmun an bat, tiah tualsungmi pawl in an sim. Zarhkhat sungah bom 500 lenglo an thlak man. Tlangzar khua ih biakinn pakhat a siat ih tualsungmi 10,000 lenglo pawl cu kiangkap khuate pawl, Kali peng, Rangoon khuapi le India ram Mizoram lamah an tlan. 2024 November thla ihsi cun CB ralkap pawl in Falam peng zatek 90 an la ngah zo tiin thu an rawn than ih ralkap council pawl cu Khalaya 268 battalion sungah an kharkhum thluh zo. 2025 May thla ni 11 ah khan ralkap council pawl in an milai kulhbet tuar pawl run dingin Falam khuapi ah ralhrang 40 lo le 50 an hon thlah ih raldo an bawm aw. Ralkap council pawl cun vanzam rori an hmang ih an ralkap an mal vivo ruangah le an beidon tuk thlang ruangah ṭhaten ral an do thei nawn lo, tiah CNDF cun thu an rawn than. 2025 April ni 8 ni ah cun Chin Unau Za CB le an ṭuanpi pawl in Falam khuapi cu pumhlum in an la ngah thei. Ralkap council pawl cun Falam khuapi an sun hnu ihsin nitin vanzam an hmang ih Falam khuapi cu lakkir sal tum in jet fighter le Mi-35 helicopter pawl telin vanzam phunphun an hmang rero nain an hlawhsam thotho, tiah Salai San No Lian AK cun a ngan. KIA ṭangrual pawl in camp pathum an la, ralhrang 30 tlun an thi. Kachin ramkulh Bamaw khuapi sung October thla zarhkhatnak sung doawknak pawl ah KIA ṭangrual pawl in ralhrang pawl ih umhmun khuarnak hmun thum tiang an la ngah thei, tiah KIA Information Department in mizan ah thu an than. Thuneihnak latu ralkap council pawl in ralkap thazaang tampi thawn ralhmai an nor ruangah October ni 6 le ni 7 pawl ah doawknak nasa tukin a suak. October ni 6 zan lamah khan Bamaw khuapi tungmai lamah ralkap council pawl in ralkap thazaang tampi thawn ralhmai an nor ruangah KIA ṭangrual pawl thawn nasa tukin an kap aw. October ni 7 khalah Bamaw khuapi ngamai lamah ralhrang pawl thawn nasa ten an kap aw. October thla sung doawknak pawl ah ralkap council ih Khalaya 237, Khamaya 387 le Khamaya 415 battalion pawl ihsin ralbawipi cang Major pathum telin ralhrang ralkap 30 tlun an thi zo, tiah KIA palai in sim. KIA palai cun ralbawi pawl an thi timi hi thudik rori a si. Mani ah Major pakhat a thi ih tuizing ah Bamaw khuapi sung hmun thum kan la ngah thei. Kap aw rero lai kan si ruangah kan la ngah zomi pawl hi a cekcin rel a ngah hrih lo, tiah KIA palai cun a sim. KIA ṭangrual pawl cun Bamaw khuapi lak operation cu 2024 December thla in an rak thawk ih ralhrang camp pawl an hmunpi pawl tamzet an rak la ngah thei. Asinain ralkap council pawl in August thla ihsin Bamaw khuapi ah ralkap lawng pawl thawn minung an silkhah bet ih vanzam le drone pawl thawn ralhmai an nor ciamco ruangah KIA pawl le la ngah zomi an hmunpi ṭhenkhat le an camp ṭhenkhat pawl an la kir sal thei. Tui dinhmun ahcun khatlam le khatlam an nor aw rero lai ih an kap aw rero lai, tiah Kachin thuthang hram cun a sim. Mipi ralkap pawl in camp paruk an la. Sakai ramṭhen Mawlai peng ih Tinghet operation sungah mipi ralkap ṭangrual pawl in camp paruk an la ngah zo, tiah Mawlai peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. August thla le September thla sungah khan Mawlai peng sung ih ralhrang camp pawl cu mipi ralkap ṭangrual pawl in Tinghet operation hmin in beipi an thlakmi a si. Cuih doawknak pawl ah ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Thawta khua Pyusawṭhi camp, Awzi Khung khua ralhrang camp, Nyaungun khua Biusawṭhi camp, Nongping khua ralhrang camp, Napin khua ralhrang camp le Tawngin khua ralhrang camp tiin camp paruk rori an laksak ngah thei. Kan va do ih kan lak ngahmi cu camp panga a si. Tawngin camp cu ralhrang pawl in anmah ten an suahsan. A zaten camp paruk kan la ngah thei. Mithi umzat, kaih ngah umzat le ralthuam lak ngah zat pawl cu ṭuanvo neitu lam in thusuah an tuah leh ding. Mipi ralkap ṭangrual lam khalah thi le hliamtuar man lai kan um ve ih tu hrih ahcun do awknak dai hrih lai nain kah awk man ṭiaṭia in kan um, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Tinghet operation cu Mawlai peng hrambun mipi ralkap pawl a simi pengkul Battalion 1, Battalion 2, Battalion 3, Battalion 4, Pakapha le Palapha pawl in ṭangrual ih an fehpimi a si. Tinghet operation sungah ralkap council in lo thei lo ih an kaihmi ralkap thar pali cu an ralthuam pawl kengin mipi ralkap lamah an let aw ih mipi ralkap lam khal in laksawng an rak pe, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hma hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.